Li koumsa, wi, mo, ou fer mwa kone kouma, kouma. Wi, depi mon anfans. Non, pa ka depi ou lanfans, ou lavwa koumsa. Letan ou grandi, ou lavwa vinn koumsa, Priscilla. Me atann enn zafer, ou marye, ou ena zanfan, ou ena isi, ou ena laba? Non, malerezman, mo pena isi, mo pena laba, mo pena zanfan. Ek enn lavwa koumsa, ou pena, hein? Kouma ou dir mwa, mo pena isi, mo pena laba e mo pena zanfan non pli. Ki zafer? Kouma ou dir mwa, ou demann mwa si mo marye, mo ena isi, mo ena laba. Non, me atann, atann, ou ena kikenn dan ou lavi, Priscilla, non? Wi. Ben vwala, mo dir ek enn lavwa koumsa, pa kapav pena, li pa posib, parski kouma ou dir alo la, li fini bag fiansay la, li fini zongle, li vini la. Se pa posib sa, Priscilla. Wi, an tou ka, ou ena enn mari zoli lavwa, Priscilla. Merci beaucoup, à vous aussi. Me mersi boukou. Eski ou kapav koz enn tigit? Mo pa pou dir non. Koz enn tigit, Priscilla. Rakont ou lavi. Mo anvi ki bann Morisien tann ou lavwa. Bon, mo apel Priscilla. Wi. Mo res Curepipe. E se tou. Me samem tou, Priscilla, met enn bon dialog. Me poz mwa kestion, mo va reponn ou, anfin. Priscilla, ki ou fer dan lavi? Chômeur en vacances. Ou ham-ham, kouma apele? Non, mo pa kapav dir se non selman. Non, li travay, non? Li pa permet mwa dir se non. Li travay, non? Wi, bien sir, li travay. Anfin, li pa Moris. Li pa, oh, li pa Moris! Me ou zwenn li souvan? Wi, nou koze lor Messenger. Lor Messenger, ok. Be si, wi, koze lor Messenger, wi. Me depi konbien tan ou konn li, Priscilla? Pa tro lontan. Pa tro lontan, tre bien. Priscilla, nou pou al fer enn joke avek ou kamarad taler, enn ti mama ki apel Sweetie. Wi. Ki joke nou pou al fer ar li? Me mwa, ou kone, inpe, mo ti anvi ou fer enn bon joke ek li, parski mo pa kapav dir ou exakteman, parski si ou kapav fer enn joke ki koumsi suspense, suspense, kwa. Wi, wi, ok. Priscilla, ou pe pran bann zafer ki pa bizin kot ou la, ou melanz lapoud may avek sipa ki zafer, non? Ou pe enn zafer ki pa pe deroul normal kot ou la. Priscilla, ekout mwa enn zafer. Kote matla. Non, pa kone, parski ou pa pe tro kone ki joke pou al fer avek li. Non, non, se vre, mo pa tro kone. Me vwala, me se vre ki mo enn tipe mesanste, mesanste, mwa osi, me. Wi, inpe mesanste. Me la, mo pa tro kone. Oh la la. Ki Morisienn ki pa mesanste? Sa, on se poz la kestion. Ekout mwa enn zafer. Non, pa mesanste pou fer dimal personn, normal, mo fini, wi, mo sa, mo fini konpran. Eski kote matla tou korek? Wi. Ah ben, forseman, parski, kouma apel sa? Be wi, pa bizin tele. Be wi, be forseman, forseman, se ou bann headphone ki pe gagn bate. Se internet ki ou konsom enormeman. Ah, se la, ou ena enn webcam kot ou, Priscilla, non? Wi, bien sir. Ben, bien sir, bien sir. Of course. Of course. E Priscilla, dir enn zafer. Pa bizin telefonn Softris, alor? Non, pa neseserman. Pa neseserman. Tre bien. Me mo donn ou nimero la kanmem, 2330361, parski nou pa kone, ou kopin, ou fianse, pa kone kouma ou apel li, kan li retourne enn zour, ou kapav bizin leservis de Soft Dreams. Ok? Why not? Pa kone parski, pa kone, parski li enn tipe gro, gro, me